Erinir, enn eitt tap í hjá ykkur, hvað hefur að segja eftir þennan leik? Ég rauninni bara mest lítið, við vorum að elta aukana að banna tíman og þannig að þetta var sanngjarn sigur hjá það. En kannski framfyrir hjá okkur frá því síðasta leik, við vorum að leggja okkur fram og vorum svona aðeins afslappaðri. En við þurfum að vinna í nokkrum þáttum hjá okkur. Já, þið skoruð 22 mörk í leiknum, finnst þið það ásættalegt? Nei, við viljum skora meira en við þurfum að, við þurfum að laga sóknarleikinn og það er hlupin hjá okkur. Við þurfum að standa vörnir ágætlega, en við þurfum að vinna í Já, nú enn ángstiga eftir fjóra leiki, þrýra þeim heimaleikir og þú oftast hefur verið að tala að sóknarleikurinn hefur verið til vandra. Hvaða lausnir sérðu fram á? Já, eins og segja, við þurfum að nýta tíma núna vel fram að næsta leik sem er akkur eftir átta daga. Þannig að við erum með hérna alveg kvotinu hvað við ætlum að vinna í næstu daga og hérna förum bara í það strax á móti. Já. Nú var varnarleikurinn ykkert að góður, ertu sammála því? Já, ég sammála því, já, stóð bara nokkuð vel allan tímann og svona kannski eitthvað sem við erum að byggja betur á. Við erum ekki að nýta setjubyggjum nógur, annað á þriða tempóið og það er eitthvað sem við þurfum að laga. Já, eins og þú sagði ráðan inn að næsti leikur gegn Akureyri og útivelli, hvað ætlar að leggja áherslu á því? Bara að segjum við nú eitthvað annað. Bara Já, ég meina hann eins og aðeir er vellir, við erum ekki vanir að spila þarna hérna eins og öðrum útivöllum, en ég meina þetta er ekki þær meira útivöllum hver á hann, þannig að við finnum bara annan orðið sem að sagt ég. Og hvenær með mósetningar búist við sínum fyrstu stigum? Já, bara það styttist í það, vonandi sem fyrst.